Noqu yacana Baldeo Singh, vulagi noqu tikina eke settlement Lawaki. Au na baki 80. Au sa vuli primary London Indian School. Oh, I think 1950 like this. 50, sa qai lakolako ga, qai oti mai na vuli vakalailai na Tovi. Qo sa yaco ga primary class 7. Tou sa tekivu tiko na tei na vainapi, au yaco baki 1980 sa start. Lako tiko makete vakalailai. Sa qai toso tiko vakalailai, liu tei tiko vakalailai, sa raica sa lako vinaka, biu so tale na teitei, tei sara ga na balawa. Lako tiko, qele ga na balawa qo i ke. Qele mamaca tiko, sega ni rawa bula so tale na teitei. Liu tei tiko vaqo, tavioka, pinati, rice, lakolako sa sega ni sota vinaka. Bulumakau sa tiko, bai sa tiko, loma tiko na bulumakau. Vuaka sa tiko ko na bai muri ka levu. Sa sega ni dua sota vinaka. Qo qai sa sota vinaka qo sa. Ota vanua qo i ke levu siga, vaqo, April, August, September, October, e. Dua tale na tei, sa tei, dua tale na ka sa sega ni bula vinaka. Bula na ka qo sa bula vinaka. Ia, pineapple ga. Tou 20 acre pineapple. Sa beti tiko so, so sa ovuni tiko. Veibaki ga, veimacawa keitou vusu tiko. Every week sa lako tiko market. O pineapple king o. So king vakalailai sa tei tale qo, baki qo tovolea queen ka levu. Sa oti ga i ke na vainaviu keitou. O, koru biu so, koru market. O di biu tiko no sori. O la dua tale dua na market sa dua loloma qo, qai tovolea tale i ke, Laqere. Suva sa lako tiko. Season, off season, lako tiko. Season sa kunea vinaka na sau, off season sa kunea vinaka na sau. O season vaqo so tale na balawa sa lako mai lutu vakalailai, o veitalia sa toso tiko ga. Season balebale ga qo na sau, baleta time qo sa levu siga, balawa sa lailai mai, sa levu na balawa. Sa lutu na sau, $4, $5 dozen. That's why. O season 400, off season beka 300, dua na macawa qo. Ratou MPI veivuke tiko keitou so na ka, maniwa, talanoa tei vakacava tiko na ka. Sa tei so na kau vaqo, ka dua na time sa tei kaliana, dua tale dua na kau qo tiko. Gati, Vativa grass sa tei me container tolu na qele. Kece na wavoki noqu teitei. Vuli tiko i ke, lako mai ratou qo, so tale na tamata sa lako mai MPI. Vuli teitei vakacava tiko. Dua na time so sa lako mai, dua na tamata mai ke, Labasa. Tiko i ke dua na macawa. Vuli tiko keitou kece na ka. Kitaka na hormone, biu na maniwa, kece na ka. Sa yaga sara qo. O keitou na diga qo MPI solia, keitou so veivuke. Sa digging, io. Sava kece na ka qo, tei tale vou. O sa vinaka sa veivuke. Katavila sa tiko, kitaka tiko. O sa vinaka ratou sa na o sa kunea tiko one third keitou veivuke. Sova tiko vakalailai one third. Maniwa one third sa kunea tiko. Wainimate. Qo ga sa yaga keitou MPI. kece na tamata tiko na qele. Me vala vakalailai. Tei so na ka vaqo, kila ga na vanua na lawa sa bula na malawa tei. Vanua sa bula dua tale teitei, tei. Io, malawa ga na siga va, qele vaqo sa vinaka. Sa na keitou kece ga qele qo tei na vainaviu ke. Tei na China vaqo sa sega rawa bula i ke. Io, vinaka.